Hello Tijina, happy birthday. Enjoy your day. Tang magmalipayon ka sa imong adlaw na tawhan. Salamat sa tanan te sa pag-guide sa mua ug pagsuporta. Naaragin mo perminti sa muang likod. Pamuduan ni Kuya Emyot, no. So padayon si muang pagkaluki ug si muang pagkabuutan. Ayon, I wish you good health and more birthdays to come. Mora to. Happy birthday. Hi ma'am, happy birthday day. Kaning naot nga malipayon ko sa imong birthday karon. Padayon sa imong pagkamaayo katuka maldita. Naot nga kan enjoy sa imong birthday. Enjoy pud sa gihatag sa panalangin sa Ginoo sa imo. Mara to, happy birthday. Hello, Madam Sheena. Happy birthday. Sorry kayo sa background dom. Gabi kang ngit-ngit ka na. Adyo ko sa outside world. Kibasig mo kuyawan sila dito. Manong gayaw-yaw ko. Happy birthday, Dam. I wish you all the best in life together with your family. Thank you so much for the love and the friendship na mong duhang Joanna. Akong wish ni mo, Dam, na please pagpakadato na yung una Dam para magkita ay natang tulong Joanna, no? Morigyon akong gipaabot nga madato kag una para meet up na dayon. Char lang. Bita Dam oy stay being generosity. Comment down below. Happy birthday, Dam. I love you, ma. Ayong adlaw, Madam Sheena. Happy birthday. Kanta ko nga ang birthday handa kasukat-sukat ko ang bukod ko nga birthday ka, Dam. Bitaw ay karon sa imong special day, I wish that you help get more happiness and joy you deserve and all your dreams come true. Yes man, happy birthday sa imo Tita Gina Jane Hangka Jr. Hinata nga malipayon ka sa imong birthday, sa imong adlaw nga natawhan nata nga i-bless pa kag ayo sa ato nga labing makagagam sa nga tanan ng atong Ginoo. Hinata nga imong mga pangandoy matuman. Yes man, padayon sa pagka maayong tao, pagkabuutan, pagka masinabtanon. I love you! Bye-bye! Hi Tita Gina, una sa tanan, dako kay ko pasalamat sa imo kay you know na alam mo naman yung mga nangyayari sa buhay ko. Thank you kay ikaw nag-stand as parent na ako itong mga panahon nga medyo naglibog akong life, ako mga desisyon sa kinabuhi. So naaka din ha, kamaduan ni Kuya Emyot. And syempre akong pagampo nga tagaan pag dugang daghang tuig pa nga maabot sa imong kinabuhi, no? Mag-celebrate pa dagan kayong birthday. Tapos good health, Tita. Tapos unta nga laban lang ta sa atong pagpanihon. Dayon kuanta ta happy ka always. Then at peace ka always, maski daghan man tag mga ginasagubang problema sa atong kinabuhi namong gitay mga pagsulay. Yes, Tita, happy birthday and I love you. Hi Tita Gina, good evening. So once again, happy birthday. So wa jud ka nagsaba di nga birthday gyud di mo karong adlaw, no? So stay humble and simuhang kaugalingon, simuhang good health nimo, enjoy your day, no? Daghang salamat day sa pag bit sa mga sa banda, sa Safe Haven Band. And unta daghang pagagtas og kinabuhi sa Ginoo and mas successful kas mga plano tanan sa imong mga plano sa imong mga negosyo, no? Kay naara pod mi Tita gaubay mahalag mga pating ni. Importante dia ang mahalaga. And sa malabi na sa imong family and sa imong pinakagwapong bana, Tita Steve. Alright, let's go. So, bora tabi ko magdugay, no? Happy birthday. Okay. Thank you. Hello ma'am, happy birthday. Daghang kayong salamat sa imong pagkamaayong tao, sa imong pagkamaayong inahan, sa imong mga buutan nga mga adopted nga anak. Then, naoton tamang nga mag-enjoy ka sa imong birthday karon. Happy birthday. Isa ko birthday mo raw. Greetings. Happy birthday. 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 Happy birthday po. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Ayan, maingay kami dito kasi nagse-celebrate kami dahil birthday mo. Happy birthday.
to celebrate your birthday in a nice, meaningful way, and I hope you have fun. God bless you. Continue to be kind, continue to touch other people's lives, and isang maligaya, mapayapa na kaarawan. Stay kind. I hope that on your special day, the same love, joy, and happiness that you bring to others will be brought to you as well. And God bless, and we wish you all the best. Hello! Enjoy ka ngayong araw mo. God bless you. Wish you a happy birthday. I hope to see you soon. God bless in everything you do. Ingat ka. Have a great day. Happy birthday. May you have the best of everything you had in life. May you always be happy. Happy birthday. God bless. Sana masaya sa birthday mo. Happy birthday po. God bless you. May you have many more. Oh, by the way, I'm Sharon. Nice to meet you. No, nice. Never mind. See you soon. Happy birthday po. Sana makarating ako sa inyong kaarawan. Lagi po kayo mag-ingat. God bless you and more power. At lagi niyo po ingatan na inyong health. Happy birthday. It's your birthday. It's your day. Happy na birthday pa. Happy birthday. Happy birthday to you. God bless you. Wish you all the best. Happy birthday. This is Lani Misalucha. I just want to greet you a happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you and I hope you have an all awesome time over there wherever you are. Happy birthday. Happy birthday, surprise! Sana maging sobrang masaya po ang iyong special day. Happy birthday. Mwah! Enjoy mo yan. Happy birthday.